Lai thangjak 17 tarik March o TBSE board amjung mungwo ompi tai kwbangma thaio no rungsrungnai ro rungnogo kokborok subject no Roman script by practice khaifano amjung mungwo khe Roman script by singnani sujog rwjakliya amoni bagui no rungsrungnai ro kwbangma kha dulaijak akongno khnawi 42 ompi nogoni MLA Sar Pathanlal Jomtiya aro thangni naikha Mia class 12 Tripura board ni kaisa Bangla subject Kokborok chini Kokborok subject kaisa porikha pai thangkha Kokborok subject go suithani go chrai rok kisa kebeng nukja kha hinai ani khunjo sokpaikha borok tuidu school especially tuidu school student rok boroni kebeng mungpaikha je Roman script by porikha rina thangthani go dini Devanagari script ba Bangla alphabet by porikha ma suine hinai je borok instruction ni hino porikha re suine sekan inga saruni onek kisu problem mungkha tabok जों फाइबो साइमा खा जे borok Roman script by practice daily khlai dongmani yagolosi porikha thangloi suddenly borok no chini ompi school jara duty tongnai teacher koyekjon teacher borok no sakha na nerok Roman script by English by suimiya Bangla by ma suine nironi je Kokborok subject no hinai borok no kisa kok rakhe sajongma bagai borok by kok lam salaimani bisinti saima kha je borokni spelling rogo kisa misa dera khana hoyto borokni handwriting speed rok slow thangkha komai thangkha karon je kaisa script by practice khaimani loingjak a loino borok orja thangai kata loi mas rongikha aboni bagai borokni je problem a problem ro busun ro tei jongjal kisa kasai tongkha abono naikani khaina bagai nangtini sini toidu 12 school ni kaisa boys hostel o thangpaikha ingo jaga tini girls hostel tabun sini ulo kwbangma tong sini student rok tei sini aro jaga bo tong sini madam tongo arni hostel superintendent tei chrai ro jaga 9 10 11 12 chrai ro tongo boro program salai dimen